Far we a come from. Now a lobster we have fi dinner. Mi nuh care weh nobody seh. Mi come yah so fi enjoy miself. Party, mix di red rum wid di shorty. Good morning, good morning. How unu do? How unu do, world? How unu do? Jesus Christ. Good morning pon dis lovely Friday morning yah. Waan go on a early morning come in, like how Rubber Dub inna di lawn. Friday morning. Come on and go on a likkle greetings. And know seh dat I bring it from Jah. How unu do dis morning mentally? How unu do? Cause dem seh dis month is Mental Health Month. Dis month is Teachers Month. Dis month is Child's Month. So much things. Dis month is Mother's Day, Mother's Month, and all a these things. So, mi a ask unu everything one time. All a di mothers dem, how unu doing? All a di fathers dem. Dem seh next month a Father's Day. Every day supposed to be Father's Day and Mother's Day and Child's Day. But I don't know who come up wid these things and seh, a today another day yah, another day yah. So, happy Teachers Month. May is Child's Month. And big up all a di mothers dem and di people dem, but di people dem weh a struggle mentally. How unu do? Mek wi have a talk. Wah gwaan fi unu? Mek wi have a nice conversation dis morning. Wah gwaan, Rudy? Mek wi have a nice conversation dis morning. Mi rise up and feel like seh mi waan talk to unu. Yuh mad right out, because mi see seh some people a struggle mentally bad. Some whole heap a ting a stress dem out. All nurse month too. Alright. All a di nurse dem, big up unu self. Happy Nurse Month too. A wah dis, man? A man yah just come on and a tell mi bout, look pon him story, him just post it. A wah dis? A which story? A wah dat? Man see mi pon live and tell mi fi look pon him story. Weh yuh get dat something deh from? Look pon yuh story, yuh just post it. Anyway, unu know mi always a talk bout mental health and how mi see some people siddung and a go through some whole heap a ting. One a mi friend tag mi inna a post weh a girl mek. She must did live a Florida. She write a long paragraph and seh she did dead inside fi years. She was trying to please other people. Mi waan read it to unu, and then wi go down inna it. Hold on deh, mek mi see if mi see it. Yeah, man, it over dat part yah. Mi waan read it to unu and mek unu, oh, dem delete, di post delete. Di post delete. But di girl kill herself. She said, everybody who have friends, yuh must check on yuh friends. If yuh consider somebody as yuh friend, yuh check on dem. See? Check on yuh friends. Not just to borrow money from dem. Check on dem to see how dem doing. Try find out. How dem doing. Have a conversation wid dem and see weh dem a gwaan wid. Seen? Because a whole heap a people a struggle mentally, and some a dem a plan fi do some whole heap a things. Zeen? And it really sad. Di post weh di man seh mi fi check yah. Di man seh depression can be overwhelming. Take it seriously, talk about it. Get you an outlet. Seek counseling if resources allows you. Remember to breathe and this too shall pass. The fact you are still alive gives you opportunity to overcome. Good night. Dis a di post weh di man just a tell mi fi check. Zeen? Big up yuhself fi dis. People, mi know nuff a unu siddung and stress out. Mi know. See it yah? Student Arlana Miller leaves heartbreaking message on Instagram minutes before committing suicide. Zeen? She seh, may this bring, yeah, mek mi read it, see if unu can hear it. Mi know unu a hear it, so mek mi read it and mek unu hear. May this bring me rest and peace. I have fought this urge since my early teenage years. I gave this life all the fight I had. To everyone who has entered my life, I'm so grateful, and I can only imagine how this may find you. I have been surrounded by people who may have honestly thought that I was okay, but I haven't been okay for a while. I struggled so much through just this year alone, from COVID to tearing my ACL, to nearly failing all my classes, to feeling, to people in my life, I pray I learn to vocalize your feelings. I pray you learn to vocalize your feelings and get help always. I failed at that, and I'm afraid it's too late. Thank you so much. I pray, she said, "Mom, thank you so much. I pray you know I'm at rest now. You would have given anything to see me happy. You have given me everything to see me happy. I'm happy in the water where everything is still and peaceful. I have written so many suicide notes in my life, but finally I've reached my end. I hope this teaches everyone to check on your strong friends. Be present always." Zeen? Be present always. Which part it deh? I'm contradicting myself, but never give up. I know that I'm letting a lot of people down by what I'm doing, what I'm about to do. But truth is, I've already let down so many people throughout my life, and it just feels unbearable. I've lost connection with God. I've lost my connection with God. The devil seems to have won, and that is okay. I blame no one for this. I thank everyone for all they have done. And I'm sorry. I'm so sorry. But thinking about how everyone else would feel about my death is not enough either. I've tried to please and make everyone happy. Listen that part deh, yuh know. I have tried to please and make everyone happy. That part deh weh she seh, "I have tried to please and make everyone happy my entire life. I have been dead inside for too long. To everyone I love, just remember that this is not your fault, and I pray you don't find guilt in my situation. To my granddad, I wish you were here to tell me I'm being stupid, to tell me it's not worth it. But you have left me and found your own peace. I've always been stubborn and prideful, just like you. I always dream of becoming so many things, that I am today. But they just aren't enough. I'm not enough. I haven't felt it enough for a while. But I say all this to say I'm done fighting. My battle is over. And I pray for everyone. And I pray everyone finds peace. People, if somebody can sit down and write this, I don't tell you how long. This is a girl, this is a young girl in Florida. She took her own life. Right? And she wrote a suicide note on Instagram before killing herself. How she kill herself, we don't know. She seh in the water, so weh mi a try seh to unu is, a whole heap a unu a battle depression. And it take a really strong person to continue. It take a really strong person to continue with whatever dem a go through. 'Cause many times yuh feel like you're alone. Many, many, many times we feel like we don't have nobody. We sit down and we just a seh, we not good enough. And people nah go accept we fi who we is and whatever. Memba seh a lot of unu gay and people nah accept unu. A lot of unu bisexual and people nah accept unu. That is a total different thing. For years, a lot of you all have been going through some whole heap a things. When mi seh some whole heap a things, like, most people now a go through financial depression. So it depress dem how things get expensive and dem can't afford it. While yuh have some other people, dem a go through depression because dem a try please dem family. I believe pleasing your family is one of the biggest depression weh yuh can go through. When yuh sit down and a try please family and friends because yuh a try get acceptance from dem. A lot of young youths are going through this situation where they are trying to be like dem parents. Dem a try fi be like dem father. 'Cause yuh hear she seh she a try fi be like her grandfather. Seen? She a try fi be like her grandfather, and her grandfather woulda tell her seh it stupid, and she seh pride and all a that. Seen? Remember, people, you love yourself and accept yourself fi who yuh is. Mi a tell yuh, yuh will feel better about yourself. 'Cause remember, yuh know, social media put we inna a position fi see what is people, who is people, and how some people do some things, yuh know. Social media bring a whole heap a people to dem wits end, yuh know. Seen? Social media do that. While yuh have some people now, the ones dem weh a try please dem parents and dem friends, the acceptance that dem a try get. Dem a try get acceptance because a lot of us a try please mothers and we a try please fathers. Because the parents put so much pressure pon the youth dem. Some a dem, not all a dem, yuh know, put so much pressure pon the youth fi seh, memba seh yuh haffi do this and yuh haffi do that, and we don't do this and we don't do that. And remember, we are not that type of family. We can't be friends with the lower class. We cannot do this and we cannot do that. We're not supposed to dress a certain way. And we grow up in the house of the Lord. We grow up in the house of the Lord. And we cannot do this and we must not do this. Like yesterday, my friend baby mother go sub a man. Mi a listen. Something mi a listen. And it have some whole heap a expletive inna it, yuh know. It's a song mi did a listen and it raw. She a go a church and she pass and hear mi and her baby father a listen to the music. And she have a problem with it. She tek it up and she seh, "Yuh fi go read yuh Bible. Yuh fi go read yuh Bible. A wah this yuh a listen? A wah this yuh a listen? Yuh fi go read yuh Bible." And mi deh deh and hear she a, like, she going pon the top of her voice more and more, and, like, mi a realize seh it a upset mi. So mi seh to her seh, the time yuh tek fi a fast inna my music, Yuh shoulda cock yuh ears and gwaan. Yuh shoulda lock yuh ears and gwaan. Instead a yuh a tell mi, mi fi go read my Bible and leave dis alone. Dis a weh pay mi. Dis a weh mi survive offa. Dis a weh mi live offa. Yuh fi go read yuh Bible. Yuh shouldn't a listen weh mi a listen. Oh, it loud, it loud. So rare, rare dis. Mi seh yuh never haffi seh nothing. Yuh never haffi seh nothing. Gwaan go read yuh Bible. Then she start tell mi bout church and it get mi upset. Because mi go as far as remember seh $25,000 mi pay a pastor man fi preach over mi mother. Zeen? 25,000 mi pay fi preach over mi mother. So that's why it did a rub mi so wrong when she a tell mi bout Bible and church and all a dem something deh. But sometime dem seh God give people work fi go do, and some people tek up di work and go do di wrong thing. Dem nuh do di work weh God give dem fi do. Seen? But everybody weh follow mi, a 200 people deh pon dis right now. Seen? 200 people a listen. Everybody have something weh dem a go through. Everybody. Nuff a unu inna toxic relationship. Nuff a unu inna, zeen? Nuff a unu inna toxic family. Nuff a unu have some toxic friends. Weh it's like, yuh will have yuh one man. And yuh have yuh one man, and yuh and yuh one man, unu average, but unu alright being average. And dem have dem five and dem six and dem seven man. Right? And dem a tell yuh seh every time wi a talk, wi have wi likkle girls night or wi likkle girls talk or wi group chat, all yuh can talk about is yuh Rodney. All yuh talking about is yuh Rodney. Yuh never seh yuh entertain da bwoy deh. Yuh never seh yuh talk to da bwoy deh or yuh give da bwoy deh yuh number. Yuh nah talk bout nobody else but Rodney while she a talk bout Tom, John, Dick and Harry and Larry. And da one deh over deh so a tell yuh seh she have sex, she do a threesome last night. Like, yuh relationship a go be boring. Cause fi dem life a go sound exciting, but all weh a gwaan, yuh life a di better life. Because yuh have a balanced life. Memba, yuh know, everything nuh perfect because yuh and yuh man will argue. Yuh and yuh man will have disagreements. But at di end a di day, yuh have one man, and yuh and da one man deh a do whatever unu a do. So unu have one man. While yuh haffi a entertain and a please five and six and seven man. Dem a try gi yuh man, yuh nuh want di man. Dem a try gi yuh gyal, yuh nuh want di gyal. Zeen? So what yuh haffi do is learn how fi deal wid these people. Don't look no acceptance from dem, because now dem will mek yuh start looking at yuhself and a seh, go to all yuh man and start war wid yuh man. Yuh have all yuh man, just like how dis girl yah come on and a seh she have a man and di man is nice. Him have a baby mother. Him have one yute. Dem nuh deh together. Di man a deal wid him yute good and him and him baby mother nuh deh. She seh dem, it too perfect, it too nice. It's so nice that she nuh like it because she's coming from a relationship where a problem she used to have wid di man before. Now she get a man weh she nah have no problem wid. Di man leave him phone open. Di man have everything open. Di man nuh have nothing a hide and she nuh like dat. Till she go as far as seh she waan go inna argument wid di man baby mother. Di man and him baby mother nuh deh, yuh know. But she a go message di baby mother. Weh yuh a go message di baby mother fah? Cause yuh used to di toxicity. Di toxicity. Yuh used to dat. Some people just born inna toxic and nuh know how fi come out. It like yuh know yuh body want a cleanse and a wash out. And she nuh know how fi cleanse herself from toxicness. She nuh know. So weh unu haffi do? Learn how fi deal wid people like dis. Yuh family now. Yuh see yuh family can be one a yuh biggest downfall inna life. Yuh family can be one a yuh biggest downfall in life. Yuh family can be one a yuh biggest downfall inna life because dem expect yuh fi do dis. Yes, dem send yuh go a school. Yes, dem seh dem support yuh. But when dem expect seh yuh fi come back and come save di whole family, yuh fi come save di granny, di great granny, di great great granny, yuh fi come save Kojo and Nanny of di Maroon. Yuh now as a young person just gone out deh inna di world. Yuh just gone out deh inna di world and everybody expect seh a yuh a di golden child. Yuh nuh fi save yuhself, yuh fi come save dem. Mi know nuff a unu tired a unu family a call unu and a beg. Dem never call unu yet and ask if unu alright. Yuh see di family dem weh nah check pon unu and seh if unu alright, a unu haffi learn fi just detox unuself from dem. Unu haffi learn fi detox unuself from dem, cause dem a stress unu out, and dem a di one weh, memba, yuh know, first thing weh yuh haffi look pon as a person, as one person, di first thing weh yuh haffi do, and unu haffi listen dis, di first thing weh yuh haffi do, learn fi live without people. Di people dem, yuh do a valuation a yuh family. And yuh a seh, okay, 3, 4 year, 5 year, 6 year, 10 year now, I have been the breadwinner. Mi send yuh go a school. Mi mek sure yuh have food inna yuh house. Mi help out yuh wid yuh pickney dem. Mi help dis, mi help dat. Yuh nah look back fi nothing in return, yuh know. You're not looking back for nothing in return, but yuh a do a evaluation. And yuh a evaluate everybody weh dem value to yuh life. Because memba, yuh know, yuh nuh value nothing to dem more than weh yuh have outta yuh pocket. So dem love yuh hands, yuh hands, yuh have giving hands. But wah happen when yuh hand is tired? Dem never call yuh yet and seh, "My cousin, how yuh do? A long time wi nuh talk." And unu just siddung and have a talk. "My auntie, how yuh do? My bredda, how yuh do?" Memba, yuh know, di only time if yuh check yuh family dem, every time some a dem tek up dem phone and message yuh, a something dem a beg. And that's why yuh so depressed. Nuff a unu live a foreign. Nuff a unu live a foreign, yuh know. Listen da part yah now fi di ones dem weh live a foreign. Nuff a unu live a foreign. And unu a seh, true unu live inna a nice apartment a foreign, unu have unu a full house, five bedroom, four bedroom, three bedroom, whatever unu have, and unu a pay unu bills dem. Seen? Wi family member dem call unu and seh, back to school a come, Mother's Day a come, Sister Day a come, Auntie Day a come. Every holiday, barrel come. Yuh send a barrel fi summer, and yuh send a barrel fi Christmas. Yuh send di money fi clear di barrel. And every year it bring problem. One sister have five pickney, one bredda have six pickney, cousin have dis a pickney, and everybody yuh go so bam and yuh spend thousands of dollars to mek yuh family okay. And every time when yuh send di barrel dem, yuh pay fi clear it. Yuh haffi go as far as a put tape a write down and a seh, "Mi buy dis fi Julie, mi buy dis fi Susie, mi buy dis fi Marky, mi buy dis fi Ray, Ray, Ray." Whosoever clear di barrel it and bring it home, once it land a anybody yard weh it land, di address a di yard weh it land, everybody come and seh, "But a nuh dis she seh mi did fi get," and it bring a big problem. It bring a big problem. Memba dis, people weh deh a foreign sending these barrels. Mi know unu love unu family. But if yuh see it a bring yuh stress every time yuh fi pack di barrel and send it, stop. Yuh have to stop. Hear why mi a tell yuh seh fi stop. Look inna yuhself and remember dis. When yuh sick and yuh deh a di doctor, none a these family nah go wonder if yuh alright. None a these family nah go business bout yuh. Yuh haffi go just get back well by yuhself and wid di doctor's help. Learn fi know seh if yuh dead, dem a go survive. Learn fi know seh they were surviving without yuh and before yuh. Yuh have to learn dat. Don't ever feel like seh nobody can live without yuh. Don't yuh ever feel dat. Yuh hear mi seh? Don't yuh ever feel like none a dem family member yah can live without yuh. A nuff time mi reach wid some people and dem a seh dem love how mi and mi mother live. And dem love how mi and mi youth dem live. And dem wish dem and fi dem mother or dem father woulda have dis relationship. Mi see a youth tell mi seh only time him and him mother have a good conversation a when she a beg something. And if him gi har something, she feel like she shoulda get more. It's like a buy him a buy relationship. If yuh feel like yuh haffi a buy a relationship from nobody at all, yuh haffi learn fi live by yuhself. Learn fi love yuhself. Learn fi just know seh, yuh hear mi? Memba, yuh know, yuh see yuh conscience, yuh see as long as yuh conscience set yuh free and yuh mind set yuh free, yuh will be alright. Because nuff time yuh ignorant and seh, "Mi nah seh nothing. Since a so unu a go gwaan and a so unu a go gwaan." Remember dis, yuh know. Yuh might send a pair a shoes, but when yuh nuh send, dem still find shoes fi wear. Yuh might don't send a pants or a shirt, but dem still find di pants and shirt to wear. Because they were surviving before yuh reach a foreign, and dem a go survive after yuh leave foreign. And mi waan teach unu another thing. Mi always a tell people seh fi treat demself and love demself. Mi always a tell people seh fi enjoy yuhself, because yuh see, bills is a thing weh haffi pay. Wi have to pay bills. Fi live a good life, yuh haffi pay bills. Fi live a average life, yuh haffi pay bills. Yuh have di below di poverty line. Nuff people a live below di poverty line. Most a who deh pon dis not living below di poverty line, because yuh get up and yuh go to yuh 9 to 5. Nuff a wi nuh like wi job. Nuff a wi nuh like wi job. But a it pay di bills. A it wi depend pon. Zeen, yuh see a person weh never work inna dem life, dem a go tell yuh seh life rough when dem start work. A person weh just siddung and just a wait pon yuh fi send barrel come, and a wait pon yuh fi send a money go a country, even if yuh deh a Jamaica. Dem nah go understand, dem just a know seh dem a depend pon yuh. So a deh so di toxicness come in. If yuh have five people a depend pon yuh, yuh a go look inna yuhself and seh, "Well, mi have mi family a depend pon mi." But remember, they can live without yuh. And they will live without yuh. Before nuff a unu father dead or before nuff a unu mother dead, don't unu used to seh unu cyaan live without dem? My mother dead, yuh know. My mother dead. Mi a live. But a part a mi still missing, even though mi a live. Because di acceptance, mi fight wid it nuff time. Mi fight wid it nuff time. A nuh care how mi bawl and gwaan, it still bother mi. Mi still nah see her a come. All now mi mother not even dream mi. And a seh, "Bwoy, yuh know, and talk to mi like how yuh hear some people seh dem mother dream dem." Not even a good dream mi nuh get from mi mother. Mi see her and mi nuh dream. Zeen? So mi know seh mi haffi live regardless. Nuh care how much high water mi bawl, she nah come. So, if yuh have a living family and dem a stress yuh out, yuh haffi look inna yuhself and seh, "Mi cyaan afford fi dis." And yuh haffi look inna di mirror and find back yuhself. And fi a lot a unu weh siddung and a fret and a worry bout relationship, I believe seh dat a one a di worst depression yuh supposed to go inna. Fi siddung and a worry seh, oh, yuh gave yuh life to dis person and dis person come do yuh dis and dis person come do yuh dat. Yuh haffi just look inna di mirror and find back yuhself. Cause a lot of you are men and a lot of you are females who siddung and a seh, "Bwoy, dis a mi love a mi life." Of course, when yuh a love a person, yuh haffi love a person unconditionally. But if dem decide seh dem a go lef yuh, nuh care weh yuh do. Yuh coulda tell dem seh yuh a go change. Yuh coulda beg dem fi come back likkle more. Once dem decide seh dem nah come back, yuh cyaan get dem back. Cause dem done mek up dem mind already. Memba when wi sick, or yuh have somebody weh sick, when yuh go a di hospital and seh yuh a go look fi somebody. Anybody ever went to di hospital before and go look fi somebody? What yuh tek fi dem when yuh go to di hospital? Fruits, soup, water. Three things yuh bring to di hospital. Three things. When yuh deh outa road, weh yuh do? Yuh nyam everything. Yuh nyam all dirt. Yuh see all things weh yuh not even want, yuh just tek it up and eat it. So weh it a show yuh seh? Yuh cannot eat dumpling a hospital. Yuh cyaan eat rice and peas a hospital. Yuh cyaan eat oxtail a hospital. Yuh cyaan eat chicken weh yuh a crack up di bone. Yuh wi eat chicken, but di chicken haffi stay cut up fine. So when unu, memba, yuh know, yuh never drink soup, yuh eat soup. Yuh eat soup, but when yuh lay down pon yuh back, a soup alone yuh can drink. Perfect example. Why mi tell unu seh unu cyaan give up? Di likkle girl weh name Kaylan, use she as a example. Memba yesterday mi see dem put up seh a gyal stab a gyal and kill her over man. Mi see dem stab, a next gyal stab a gyal and kill her over man. Fi all a yuh weh siddung And still waan go stab up gyal over man and seh unu a go page gyal and di gyal a tek yuh man. I hope dat man lef yuh. Because since yuh willing fi give away your freedom over a man, just look pon Kaylan story. A six dutty gyal dem seh gang har. Seen? Six gyal gang har, yuh know. And mi see, 2 year now, dis likkle gyal yah a fight. She finally gone home. Mi seh, yesterday mi see a video wid di likkle girl a eat a mango. And I swear to yuh seh eye water come a mi eye. Eye water come a mi eye. Cause she a what, 18 or 19 now, one a dem age deh. And mi see di likkle girl a eat di mango and mi a seh, a da likkle girl yah dem give 1% chance fi live. And har mother seh dem give har 1% and she bawl and she gwaan and she gwaan. Dis supposed to be di perfect example fi yuh look inna yuhself and seh, Father God, if mi ever ungrateful, whether yuh waan seh Father God, Selassie I, Mother God, Jehovah, anything weh yuh waan call it, look pon dis girl video. Every time yuh look pon dis girl, look pon dis girl. Look pon har a eat di mango. All a di video dem is there. Look pon har when she come outta di hospital. Look pon when she a talk to TVJ. Look. And yuh can see di life inna har. Look how much life she have left inna har same way. And don't give up. Cause she help fight. Har mother help fight. People help fight. Everybody help fight. And show yuh seh when we unite, we can get so much and achieve so much. Just look pon da video deh when yuh see dat likkle girl a eat dat mango. Look pon dat and just know seh when a nuh your time, it's not your time. Don't kill yuhself. We cyaan tell yuh seh don't, nuh stress, because yuh a go think bout things, and sometime we a think bout things and pick up some habits. Some a we a nuff food we eat, we just a eat food, so all 3 o'clock a morning we get up and a cook and a eat. And we just throw down weself as we done eat, niggeritis kick we in. Memba seh, yuh know, a nuff people nuh find dem purpose all now, yuh know. Nuff people nuh do no soul searching. Because, let mi tell yuh dis. How yuh find out when yuh start love yuhself, when yuh learn to start sleep alone, when yuh learn to be by yuhself alone. Some a unu, a unu pick up some crosses pon unuself. Unu waan everybody come a unu yard. Weh yuh a go weh so early fah? Yuh can stay over, man. Sometime yuh bring in some unwanted demons inna yuh house, cause some people a travel wid some demons. Learn fi sleep by yuhself. Learn fi be alone. When yuh find yuhself, yuh can find anything. Acceptance a one a di worst thing fi get from people. Acceptance a one a di worst thing fi get from people. When dem a tell yuh seh fi find a relationship wid God. Find a relationship wid yuhself. Find out some things about yuhself. Look inna di mirror and look pon yuhself. Look pon yuh face. Look at yuh eye. Look, examine yuh body. Look pon yuh belly and wonder and see if yuh belly get more bigger. Look, try on some a yuh clothes dem weh yuh nuh put on no long. Listen some music and find some peace within yuhself. Cause unu a look fi peace from people weh have demons a follow dem. Unu a look fi peace from some people weh dem nuh mean unu no good. Most a di people dem weh nuff a we talk to, nuff a we, mi a put miself inna it, most a di people dem weh nuff a we talk to, dem fall in love wid we hands. A we hands dem fall in love wid, dem yah. Dem fall in love wid because dem used to we doing this. Dem used to us doing this. We always a give and never on di receiving end. So we should give weself something. Yuh know di first thing we fi give weself? Give weself a peace of mind. Dat better than food. Dat better than money. Cause dem always tell us that a fool and his money will depart. Dem always tell we dat. So once yuh find a peace, yuh cyaan seh yuh cyaan find peace. It nuh mek no sense. Yuh a sing Tems song. "This is the peace that you cannot buy. This is," it nuh mek no sense yuh a sing da song deh. And really and truly, a just di song yuh a sing. It nuh mek no sense. Di song supposed to, like, it mek yuh feel a way deh fi true. Di song nice. "This is the peace that you cannot buy." Cause yuh cyaan buy peace. Yuh cyaan buy peace. Yuh cannot buy peace. Peace a something weh yuh haffi find within yuhself. All now, nuff of us a 30 odd, 40, and some of us a 50, and we still don't know what we worth. When yuh look inna yuhself and look and yuh seh, "What is my worth? Weh mi worth?" Mi know weh mi worth. And that's why mi still siddung and look inna miself and know seh mi cyaan lef outta my yard and go mek some bwoy just come talk bout, "Yeah man, Richie," and fold up a ting and a squeeze it inna mi hand so like, mi and him a friend. Yuh a tek mi talent and have mi talent. Like, yuh feel like seh a so mi talent come. 'Cause a nuh like a try yuh a try wid mi. We a do business. That's why mi seh yuh haffi find inner peace. When yuh find inner peace, inner peace teach yuh a lot of things. Inner peace teach yuh seh yuh nuh fi live within yuh means. Above yuh means, yuh fi live within yuh means. Don't live above yuh means. 'Cause memba, yuh know, mi coulda wake up this morning and come on and just come talk bout people business. Mi coulda do it, yuh know. Mi coulda come talk bout something weh happen round a some part weh generate mix up. But mi nuh feel that way deh. A lot of us are not comfortable in our skin. And that's why mi a tell unu seh, when dem a tell us fi find a relationship with God, you have to get back and find a relationship with God. Find a relationship with God. Find a relationship within yourself. What's the relationship that you have with yourself? How do you think about yourself? What do you think about yourself? From you can put on your clothes and you haffi ask somebody how you look. That means seh you yourself nuh believe inna yourself of how you look. You nuh believe inna your appearance. You nuh love the way you look, and you supposed to know seh, you know seh mi nuh look good. You know seh mi nuh like how mi face look. Mi nuh love how mi eye dem look. Mi eye dem nuh look white. Mi eye dem look, mi look drowsy. It look like mi want a detox, mi want a cleanse out, mi want something. You haffi a look pon yourself, because sometime people outside can see seh you nuh good, yuh know. But a you haffi see seh you nuh good, because memba again, nuff a wi a struggle with denial. Nuff of us are struggling with denial. We are supposed to be accepting the fact that we are not perfect. Anytime you act like you are too perfect, that is when you fall the hardest. And memba, mi is no teacher. This a weh mi find within myself. Mi have a ego, and everybody have a ego. But the ego weh mi have, nuff time mi and mi friend dem a talk and dem nuh like it. But at the end of the day, a so mi express myself. Dem seh wi ego can be wi downfall, but it can be wi upliftment too. Because once you believe in something, bring it to perfection. So one thing wi need fi do, accept seh wi nuh perfect. Accept seh wi mek a lot of mistake. Accept seh the sun comes up and it goes in. The moon comes out sometime. Accept seh all of us have problem. Accept seh wi a go struggle with something. We will struggle because a so life go. The only person that is perfect is the Creator. You will never get the perfect man. You will never get the perfect woman. You will never have the perfect children. You groom a child to be dem best self. You don't groom a child to be you. Your child will never be you. The perfect man weh yuh a look for, a yuh haffi mek him. And all when yuh mek him, yuh will mek mistake. The perfect woman, yuh haffi go mek her and yuh still a go mek mistake. Nobody is perfect. Nobody. The man weh deh pon the pulpit and a preach and a tell yuh seh, "Jesus Christ is Lord. Whoa, hallelujah, thou shalt not fornicate. Thou shalt not commit adultery." And dem tell yuh all a these things. If yuh look round a fi dem part, yuh shame. And yuh nah shame fi yourself, yuh a shame fi dem. People can tell yuh things, yuh know. 'Cause mi can deh right yah so and a tell yuh anything at all. Yuh nuh haffi listen. Yuh can just deh deh because yuh bored and just seh, "Mek mi just gwaan deh over yah so. Mi nuh really business weh Richie a seh." But at the end of the day, a night come down, yuh still haffi go be yuh same way. Social media. It show yuh whole heap a things. It show yuh who a suffer. It show yuh who rich. It show yuh who a act rich. It show yuh how people have the perfect relationship. It show yuh how people have toxic relationship. It show yuh everything. A weh yuh decide fi tek from it, yuh know. Acceptance. What yuh accept from social media. 'Cause social media di way now fi wi get out wi business and solve problem. Social media, yuh know. A deh so wi get up from, yuh know. And wi seh, "Alright, mi wake up this morning, wah a go gwaan?" Mi give thanks fi life and seh, "Alright, mi feel like mi waan go pon social media early inna di morning, yeah. So mi come on pon social media, mi come fi talk two things weh it a benefit mi and it a hope it benefit somebody else." Zeen? If yuh come pon social media and a search fi love, yuh haffi come pon social media wid a open mind. Don't seh yuh waan find a good man. Just come on and seh yuh woulda like fi find yuh equal. Wi nuh know if yuh a go ever find yuh equal, but yuh will find something close to yuh equal. Because 8 close to 7, right? And 9 close to 10. So if yuh get 7 and 9, it still a likkle close. Dat nuh bad. And if yuh get 10 and 13, it still nuh bad. Same way, if yuh get 56 and 55, it still close. So when yuh busy sitting down looking, 'cause memba seh nobody, nobody at all. Memba this, yuh know. Motivation. Yuh see, motivation a something weh a lot of us lack. Self-motivation. Sometimes we need someone to push us. We need somebody fi push wi. And wi know weh fi do already, but wi just need fi hear it from somebody else. Wi know weh fi do, yuh know, but when wi hear somebody else seh it, wi a seh, "See it deh? Den a dat mi a talk bout, man. Yuh know long mi a wait fi somebody seh dat. Alright, bam, mi get up and mi gone go do weh mi haffi do. Because mi know mi haffi do it." Yuh haffi get up and pay yuh bills dem. When di 1st a di month come, don't yuh know seh yuh haffi pay yuh bills dem? When di 5th a di month come, yuh know yuh have to pay yuh bills dem. Everybody weh live a Jamaica, when di 25th a di month come, yuh know yuh light a go due. When di 10th a di month come, yuh know seh Digicel a go send yuh di something. Yuh know Flow a go send yuh di something. Yuh cannot escape these things. Yuh know. Any man tell yuh seh, "Oh, nah get up and gone a work, yuh know, mi nah work fi some bwoy, yuh know." Anytime yuh hear some man a tell yuh seh him nah work fi nobody, but yet still, him a beg yuh a spliff. Him a beg yuh a drink. Him a beg yuh a drop. Go over one part. These are people weh yuh haffi just cleanse yuhself from. Because right away, each time yuh talk to him, yuh losing something. You're not gaining nothing. Not even a good conversation yuh nah get. Because once him start talk, him a demotivate yuh. There's no motivation that comes out of him when him talk. Lucky for anybody who siddung and dem woman a tek care a dem, or dem man a tek care a dem, or dem mother a tek care a dem. Kudos to all a unu weh have somebody a tek care a unu. Power to di people dem weh siddung and a depend pon demself. Power to di people weh a maintain yuh lifestyle weh yuh a live. Don't run down di hype. A di hype a mek depression kill nuff people because they want to go on trips. It tek money to go on trips. That's why mi tell unu bout social media. Sometimes yuh see some people a Abu Dhabi. Yuh see some people fly inna Jamaica. A lot of people come to Jamaica for a funeral. Mek mi tell some a unu this weh live a foreign. Learn fi come travel to Jamaica just fi come have peace. Don't come to Jamaica fi try fi siddung and worry bout a gyal weh yuh and her used to be enemy. Don't come to Jamaica fi come worry bout this gyal yah weh, "Oh, mi haffi do mi belly. Mi cyaan mek di gyal see mi so big and fat. Mi cyaan mek di gyal see mi stay so." Yuh know why yuh get big and fat? Because yuh get comfortable. You're aging. Yuh nah go look di same way. Di gyal weh yuh a come to, she nuh inna a better position than yuh. Yuh have a paper weh seh you're an American citizen, you're a British citizen, you're a Canadian citizen. Yuh have dat weh she want. Yuh live inna a country weh she want come. So yuh a come back to your island of birth, but you're coming to visit because you don't longer live here anymore. Yuh a worry bout a girl weh haffi a wait up 1, 2, 3, 4 o'clock fi ketch up water while yuh pay your water bill. Yuh have 10 bill inna yuh name. Stop siddung and worry a talk bout, yo, yuh haffi go do yuh body before yuh come a Jamaica because yuh cyaan mek di people dem think seh If yuh deh a foreign and it nah gwaan, memba seh fi buy a plane ticket fi come a Jamaica alone is an expense. Just to come to Jamaica alone is an expense. Some a unu mek unu family deh a one burial and unu nuh waan come fi di funeral because unu nuh waan people see how unu look. Wah yuh mean? Cause dem a expect seh yuh fi bring dat and dis and dis and dat. From yuh nuh have it, yuh just nuh have it. Yuh business weh people waan seh. Dis is where yuh a go siddung and depress. Cause yuh caring about what your community thinks. Don't business bout dem. Yuh come fi put your family to rest, your mother to rest, your father to rest, or yuh come fi look fi yuh mother. Some a unu mother deh pon her last parado and waan see unu. Nuh care how much video call yuh video call, di people dem waan see unu in person. Cut di shit and come to Jamaica. Cut di shit. Don't mek a video call be di last time yuh see yuh mother. Cause yuh mother a tell yuh seh fi come inna yah, seh yuh soon come, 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 yuh soon come. Yuh soon come. And den a funeral it tek fi yuh come. Yuh mother sick bad and yuh haffi come. No, don't wait pon dat. Come look fi yuh mother, come look fi yuh father. Yuh granny miss yuh. Yuh have di resources can come. Nuh bodda talk bout yuh haffi come rent car and buy, rent Benz and dis and, nuh bodda wid dat. Nuh bodda wid dat. A dat unu a do and a mash up unuself and feel like a people unu a mash up. Memba, yuh know, if yuh do good, dem a go seh something. If yuh do bad, dem a go seh something. And some people, for some people, yuh will never be good. Nuh care weh yuh do, they will never accept you. Nuh care wah. Memba one time, God, mi used to have money inna mi four pocket dem. And every time mi see somebody weh mi know, see mi a tek out money and a gi dem. Wah a gwaan? Nothing nah gwaan, Richie. Bam, hold dis. Who nuh get 2 grand, get 3 grand. Who nuh get 3 grand, get 5 grand. And mi realize inna myself seh mi cyaan afford fi do dis. Sometime when yuh gi one, yuh see di one weh yuh gi, dem talk bout yuh bad di most. Dem style yuh as pussy. No, seh a dis di pussy gi mi. Dis di pussy gi mi, yuh know. Style yuh as pussy. Him nuh gi yuh nothing fi put down, yuh know. Dis di pussy gi mi. No, seh di pussy gi mi a grand a while ago. Pussy coulda gi mi more than dis. And memba seh, out a di kindness a yuh chest, yuh give dis person something. Out a di kindness a yuh chest. And a so dem style yuh. So yuh now haffi learn fi seh, alright, mi nuh have it. Cause sometime yuh fi have it and nuh have it. Yuh memba when wi younger, dem used to seh, if yuh waan know yuh friend, pretend like yuh dead. Yuh nuh haffi dead again. Yuh nuh haffi sick again. All a dem something deh too far-fetched. All yuh haffi do is seh, mi nuh have it. I don't have it. And yuh see people true colour now. I don't have it. Mi need unu fi stop think seh unu owe people nothing, cause unu live a foreign. Mi need unu fi stop think seh through unu a work, unu owe people something. Mi need unu fi stop dat mentality deh. Yuh nuh owe nobody nothing. Yuh nuh owe nobody nothing. If yuh feel fi give somebody something, yuh give dem. Cause when yuh give dem, yuh nah expect nothing. Yuh hear mi seh? And yuh give dem and it coming from a good place. If yuh nuh feel like fi give dem nothing, yuh don't give dem nothing. Everybody weh love Bible and watch di Ten Commandment and watch John di Baptist and di whole a dem show dem. Memba when wi likkle? Memba seh Jesus was a man who feed di multitude. Dem feed di multitude. Right? Jesus feed di multitude and him five loaf a bread and three fish. And him turn water inna wine. Memba seh, di head of di house wid di 12 disciple dem, when Jesus tell Judas seh him a go betray him. Jesus tell Judas seh him a go betray him. Memba seh Jesus know all a dem something yah. Jesus tell Peter seh him a go deny him. Mi a nuh no big Bible reader, mi know likkle bit bout di Bible. Jesus tell Peter seh him a go deny him. Peter seh, "Mi? Jesus Christ, dem wicked. Mi woulda never do dat to yuh. God, look how mi love yuh, woy!" And bawl out. And when di time come fi him stand up fi Jesus, him seh him nuh know Jesus. And memba seh when dem have Jesus pon di cross, and a batter him. Dem a whip him, put macka over him head and a beat him. Lone beating dem a gi Jesus. Dem seh Jesus fi dead. Memba di same people dem weh Jesus feed, because remember seh Jesus a walk wid 12 first and then him start build up. People just a seh, "No, mi a go follow da movement yah. Mi a go follow da movement yah." And di same people dem weh did a follow di movement, dem a follow di movement because of dem belly. That's why Boya stay so now. That's why di world stay so now. Remember dem seh dem sell out Marcus Garvey fi rice. And up to today day yah, dem still a sell out people fi rice. Dem a sell out people fi Clarks. Dem a sell out people fi belt. Dem a sell out people fi everything now. Memba seh up to today day yah, we di people still cannot live past wi belly. Because first thing when yuh hear somebody seh, "Oh, mi hungry. Mi hungry. Mi hungry." Memba, yuh know, nuff time wi hungry, don't wi nuh know weh fi eat. We don't know what to eat because we have so much to eat. We have so much to eat. While people nowadays, dem weh have food inna dem house and dem still a tell yuh seh dem nuh have none inna dem house. Wi deh inna a society right now weh people, yuh fraid fi ask dem if dem okay. Yuh fraid fi ask dem if dem okay. Yuh fraid. Because it's like fi ask dem if dem okay, yuh a go just hear seh, "No, yuh know, mi nuh good. Jesus Christ, mi a tell yuh seh mi have all kind a things a bother mi, murder." And then yuh listen dem di first time, but yuh realize seh every time yuh talk to dem, dem a tell yuh seh dem nuh good. And if yuh cyaan do dis fi dem, and if yuh cyaan do dat fi dem, dem nuh learn fi live past dem belly. Dem nuh learn fi live past dem belly. Wi haffi learn fi live past wi belly. Memba seh if yuh know bout church, dem tell yuh seh yuh must fast and pray. When yuh go pon fasting, fasting, yuh haffi can hold it. When dem tell yuh seh yuh only drink water and yuh break, yuh nuh eat nothing at all fi couple hours. And then when yuh a break di fasting, yuh break it wid a orange. Or yuh break it wid water. Yuh break it wid a piece a fruit. But nuff a dem people yah tell yuh seh, "Mi cyaan eat fruit, mi cyaan eat pine, mi cyaan eat apple, mi cyaan eat orange." But yuh can eat oxtail. Yuh can eat shrimp. Yuh can eat everything that is expensive. Wi live inna a society right now wherein yuh fraid fi even ask a person fi a favor. Cause when yuh ask fi a favor, dem a go tell yuh seh dem cyaan reach. Mi know nuff a unu go through it. Yuh ask somebody fi go pick up something fi yuh. And yuh start hear how dem nuh have no credit fi call di people dem. Yuh haffi send credit. Dem live a town and waan go Half Way Tree, dem tell yuh seh dem nuh have no bus fare. Dem a go just pick up something, dem a go just pick up something, so dem tell yuh seh dem nuh have nothing fi wear. So it's like, a pay yuh a pay dem fi come outta dem yard. And when yuh ask dem fi go pick up, yuh a tell dem fi go pick up a dozen orange. Yuh a tell dem fi go pick up a dozen orange. Yuh a tell dem fi go pick up a dozen orange, yuh know. A dozen orange. And memba yuh a pay dem more than what di orange cost. Yuh a pay dem more than what di orange cost. Look pon life. Look pon life. That's why mi a tell yuh seh, yuh see, wi a live inna, when yuh can get, yuh see, education, education is very free. Education is very free. Free, free, free. But some a wi refuse di education. Some a wi like di easy life and di easy way. Nuff a wi like dat. Zeen? And nothing in life is for free. Somebody just ask mi fi mi Zelle a while ago to rat it. Somebody just ask mi fi mi Zelle. See it deh right deh so. See? Memba, yuh know, people. Dem seh yuh fi love. And dem seh fi live and let others live. Seen? Dem seh fi live and let others live. Remember how long now wi a hear seh one barrel destroy a family? One barrel. How long wi a hear seh one barrel? One barrel, yuh know. Mi is not a big Bible person, but mi know some things inna di Bible. Mi know some things inna di Bible. Remember, from Bible days, Jamie, YVP. Memba, yuh know, di Bible is a thing weh show yuh some whole heap a thing. Memba dem a tell yuh bout Cain and Abel. And from wi likkle, dem seh Cain kill Abel. Why Cain kill Abel? Nuff a wi nuh know why Cain kill Abel. Memba, a jealousy kill Abel, yuh know. A jealousy, because two a dem a look acceptance. Di two a dem was looking acceptance. Seen? Two a dem was looking acceptance. So one jealous over one. Seen? One jealous over one, yuh know. Unu nuh memba dat? Unu nuh memba seh a jealousy kill Abel? A jealousy, yuh know. A jealousy. And this is what wi a deal wid today day, yeah. A whole heap a people jealous over wi. Di whole a wi have life. But everybody, at di same time wi have, but wi have it in a different region. Wi have di same time, yuh know, but wi have it in a different region. Because, what time now? A afternoon a England now. And down a Japan, a night. Seen? So yuh see how wicked is jealousy? Jealousy. And mi memba when time di Rasta man did look pon mi and tell mi seh a three things mash up Jamaica. Jealousy a di main one. Jealousy. Ignorance. And envy. And memba, greed. Greed haffi inna it. Cause wi nuh put greed inna it. Greed supposed to inna it. Wi supposed to put in greed inna it. Greed fi deh deh. Jealousy, envy, greed, ignorance. Remember this. Yuh ever work inna a place yet? And when yuh a work inna di place, yuh start see some people just a show yuh some different face. Dem start tell yuh seh yuh gwaan like yuh better than people just because yuh stand out. Yuh stand out, yuh know, and yuh workplace. Yuh just start hear seh dem report yuh fi everything. Yuh a go deh fi go do yuh work and everything weh yuh do. Yuh get all one promotion. Live yah go cut off, yuh know. Mi haffi come back. Mi nuh waan dat right name deh a done, yuh know.